Dahulunyo, tadi lah ambo sampaian bahwa Adam kembali, insan, Adam, insan, Muhammad, Allah. Allah, Muhammad, insan, Adam. Kan begitu. Nah, insan ko sabananyo tu di dalam. Jadi, ndak dikaji insan lai doh. Karena insan ko isi tu. Jadi, yang dikaji tigo. Allah, Muhammad, Adam. Tigo. Nah, Allah, Muhammad, Adam. Ketika awak mambaco Allah, berarti mambaco asa namonyo. Ketika awak manyabut Muhammad, maka alah kalua dari asa manjadi bantuak. Maka dari bantuak kita baco Adam, maka wujuik namonyo tu. Lah nampak nyato. Nah, tadi lah bacontohan, Allah ambo umpamoan kapeh, Muhammad ambo umpamoan benang, Adam ambo umpamoan kain. Kini kito buka ciek-ciek. Kito buka kain manjadi banang. Lah, kito buka banang manjadi kapeh. Kito buka kapeh, berarti hilang. Habis. Ndak ado kain, ndak ado benang, ndak ado kapeh. Ndak ado tampak nyatonyo tu, ya. Ndak ado lah tu. Tampak nyatonyo tu lah. Nyatonyo, di sinalah dibateh oleh Nabi, "Tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati." Tafakurlah, pikirlah tentang sifat-sifatku, tapi jan kau pikir tentang zatku. Kalau lah habis, tidak, ndak ado lai doh. Berarti kembali ka nyo tu. Awak ndak ado lai, Adam ndak ado lai, Muhammad ndak ado lai, yang nyato nyo. Di sinanlah araftu Rabbi bi Rabbi. Mengenal aku akan Tuhanku dengan Tuhanku. Jadi, kalau lah tibo di Allah, ndak ado lai bisa kito kaji. Sia apaknyo, sia amaknyo, baa bantuak, ndak buliah lai doh. Batehnyo zat sajo. Kalau lah tibo di zatul buhti, hilang, lenyap lai. Baqa billah, fana fil zat, fana fil sifat, fana fil asma, fana fil af'al. La qadirun, la muridun, la alimun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun bil haq illallah. Jadi batehnyo itu sajo. Jadi dibuka kain jadi benang. Dibuka benang jadi kapeh. Dibuka kapeh, lenyap. Arti lenyap ko pana ko. Arti pana baqa, kekal. Berarti nyo tu. Nah, apo itu kain? Adam. Apo itu benang? Muhammad. Apo itu kapeh? Allah. Ketiko awak sumbayang, nyato nan kain, wujuik nan benang, lenyap nan kapeh. Begitu awak tagak, kolah yang kain. Kemudian diadokanlah yang benang. Kemudian masuklah kepado nan kapeh. Hilangkan pangana kain, lenyapkan pangana benang, nyatoan pangana kapeh. Lah wujuik tu. Baa mukasuik tu? Ndak ado lai takana kain, ndak ado lai tabayang benang, yang tabayang hanya Allah. Hilang kasar, ya. Nah, hilang. Hilang tubuh nan kasar, lenyap tubuh nan halus, kembali kepada wujud. Zatul buhti samato-mato. Ha, ko tibo kaji beko di sinan. Sabanta lai. Adapun diri yang batin itu kejadian daripado anasir yang ampek. Masuk sinan. Diri yang batin itu, ha, kejadian daripado anasir yang ampek. Dan mana anasir yang ampek yang batin itu? Yang pertamo wujud, yang keduo ilmu, yang ketigo nur, yang kaampek syuhud. Anasir namonyo. Anasir. Anasir. Anasir ko bahagian istilahnyo. Bagian, perkara bahaso kini. Ado di atas empat perkara, di ateh ampek bahagian, di ateh ampek golongan. Berarti anasir. Anasir yang ampek. Nah, pertama wujud, yang kedua ilmu, yang ketigo nur, yang kaampek syuhud. Itu kejadian tubuh nan batin. Itulah nan banang tadi. Itu nan benang tadi. Tubuh nan halus tadi. Nah, ini diri Yang batin. Ah, namonyo Muhammad. Itu benang tadi. Muhammad. Apa itu wujud? Ah, dibuka ciek-ciek. Ah, apa itu wujud? Apa itu ilmu? Apa itu nur? Apa itu syuhud? Kita buka. Adapun wujud itu nyatalah yang diadakan dan yang mengadakan. Nyato di awak yang diadaan dan yang mangadaan. Ambo contohan. Ko jan paham kamari, ambo contoh sajo ko. Nyato roti yang diadakan. Nyato lo yang mangadakan. Dari ma roti ko? Dari tapuang. Ado gulo, ado ini, maka jadilah roti. Nyato barang yang diadaan dan yang mangadakan. Penyebab daripado roti ko ampek pakaro lo nyo. Ado gulo, ado tapuang, ado ko. Ah, yang ampek pakaro tu, zat, sifat, asma, af'al. Nyato wujud ilmu nur syuhud tadi tu, dek ado zat, sifat, asma, af'al. Fi'il, af'al ko fi'il. Af'al di Allah, tubuh di awak. Tu, af'al di Allah, tubuh di awak. Untuak a tubuh? Manyatoan af'al Allah tu. Manyatoan af'al Allah. Ado ambo tulih supayo lebih memahami. Nyo panjang kalau ka sinan tu, panjang sabananyo. Tapi agar lebih memahami, fi'il. Contohnyo, sifat di Allah, nyawo di awak. Asma di Allah, ati di awak. Af'al di Allah, fi'il di awak. Nah, jadi, untuk manyatoan sifat-sifat Allah tersebut. Baik, sebab. Panjang. Beko, ado awal, ado akhir. Nah, jadi kini yang kito paham dulu, yang mesti kito paham, bahwa a'yan kharjiah ko tubuh nan kasa. Tubuh nan kasa ko sabananyo tidak ada apa-apa. Hanya mawujuikan daripado wujuik Allah. Sehinggo dalam hal itu kito wajib tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati. Berpikirlah kamu tentang sifat-sifat-Ku dan jangan kamu termenung atau terpikir atau tafakur tentang zat-Ku. Pikilah tentang alam semesta, pikilah tentang ciptaan di dunia, pikilah tentang yang nyato-nyato kini, jan kau pikian tentang orang yang manyatoan tu. Tu bahasonyo. Ha? Kalau awak mamikian sia Tuhan, baa Tuhan, manga Tuhan, oh, paning awak tu. Tentu tibo pangana yang buruk lai. Si apaknyo, si amaknyo, si anaknyo, si manantunyo, dia tusak jadi kaji lai. Ha? Tusak lai. Indak boleh. Fahuwa kafirun. Bermula mereka orang-orang yang berpikir seperti itu, kafirun. Maka takluk kepada kafir. Ndak boleh. Pikir tentang sifat-sifat Allah. Nah, kemudian, apa itu wujud? Nyatalah yang diadakan dan yang mengadakan. Apa itu ilmu? Nyatalah yang mengetahui dan yang diketahui. Kemudian yang ketiga, apa itu nur? Nyatalah yang menerangi dan yang diterangi. Dan apa itu syuhud? Nyatalah yang memandang dan yang dipandang. Ha, ko kajinyo. Memandang, yang dipandang. Memandang dan yang dipandang. Yang dipandang, yang memandang. Yang memandang, yang dipandang. Cuma awak ko ndak ado lai doh. Kalau masih jo taraso ado awak yang memandang, berarti lun basobok yang dipandang. Masih awak tu. Kalau ingin tahu yang dipandang, maka lenyaplah yang memandang dulu. Lenyap yang memandang dulu. Tubuah nan kasa ko lenyap kan. Masuk yang mamandang ko kapado tubuah batin. Maka nyatolah yang dipandang tubuah halus, zatul bukti tu. Berarti, selagi awak masih marasoan ado diri awak, selagi awak masih marasoan ado awak, selagi awak masih marasokan berkuaso awak, selagi masih nampak awak, maka ndak ka nampak uji Allah tu. Caro mailangnyo tu, ah. Yo, sabananyo tu, caro mailang tu kan Allah nyo yang manyatuan tu. Di situlah ilham namonyo tu. Di situ letaknyo ilham. Jadi tugas awak hanya untuk baa caro sampai bisa naik kelas. Itu tujuannyo. Ha? Menjalankan. Baa awak ka naik kelas, baa awak ka ponten rancak, baa awak ka dapek ujian barasiah. Awak bausaho. Makanya, urusan awak lah, manga nak mau rajin baraja kan gitu. Manga awak nak mau mapa, kata-kata. Siko ndak naik kelas awak. Guru ko samo jo guru-guru di sekolah. Mengontrol murid-muridnyo, ndak tahu tunjukan, tingga murid tu sajo tu sampai bisa naik kelas. Yang menentuan yang naik nilainyo, yang menentuan dakeknyo jo Tuhan nilai dirinyo. Ndak bisa dia raso dia. Ndak. Ndak. Ndak bisa. Ndak bisa dia. Nyo memang Allah nyo bana yang manyampaian. Nyo bana yang manyatukan. Jadi awak ndak dapek apo-apo lah. Oh, iya. Kan Buya sabuikan lah inyo bana nan manyampaian. Kalau kami Buya sabuikan inyo bana tu masih awang-awang baru. Tapi sabuikan lah Allah tu nan manyampaian. Allah tu nan manyatuan. Oh, gitu. Itu nyo takatu. Iya. Sabagian inyo-inyo ko kama pai? Yo, kama nyo pai, eh? Bisa sajo ka kue bolu, eh. Bisa ka pisang, eh. Ako nyo, kadang tangan ambo, iko nyo, pisang nampak dek ambo, eh. Nah, iyo tu. Nyo Tuhan tu bana, Allah tu bana. Lah. Iyo, ulang, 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 ulang. Iyo. Rancak tu awak kuasa samo, eh. Daya pikir awak nak samo. Kini kito kembali ke kaji belakang saketek. Kaji belakang saketek tadi tentang Allah, Muhammad, Adam, kan begitu? Allah, Muhammad, Adam. Yang Allah itu yang punyo zat, sifat, asma, itu Allah tu. Yang Muhammad itu wujud, ilmu, nur, suhud. Itu Muhammad tu. Yang Adam, aia, api, angin, tanah. Tu yang Adam tu. Yang insan, hati, jantuang, rabu, buah pungguang. Tu insan tu. Isi insan tu, iman, Islam, tauhid, makrifah. Berarti lah limo tu lengkapnyo. Pertamo, dari dalam dulu. Dari dalam dulu, ha. Iman, Islam, tauhid, makrifah. Iman, Islam, tauhid, makrifah. Dari ma letak iman, Islam, tauhid, makrifah? Tampeknyo ampek lo di dalam tu. Hati, jantuang, rabu, buah pungguang. Lah, dari hati, jantuang, rabu, buah pungguang, tagaknyo kapado yang ampek lo tu. Kapado yang ampeknyo, wujud, ilmu, nur, suhud. Dari ampek ko, masuknyo kapado nan ampek lo tu. Di sinan dasarnyo. Kama dasarnyo? Zat, sifat, asma, af'al. Jadi, barang ko sabananyo muaronyo dasar ciek ka ateh, turun ka bawah. Kemudian kini dek awak mangaji, diambiak dari bawah, dikambalian ka ateh baliak. Kato-kato. Awak dek di bawah, banaikan ka ateh. Tuhan di ateh, banaikan, baturun ka bawah. Kalau awak biaso mambaco, nah, ciek-ciek dari bawah, ayan kadadiah, ayan sabitah, tubuah nan aluih. Tu, ayan sabitah, tubuah nan aluih, ko, ciek-ciek. Kalau di Buya kan, ko, boleh. Jadi, itu lah maraguan urang. Beko kan ambo susun dari mulai bawah. Dari mulai pertamo, tapi ambo sajo yang mambaco. Oh, tambah nyatonyo inyo Buya. Betul. Nah, jadi, ambo baco sajo dulu kini pemahaman-pemahaman. Kemudian setelah ambo baco sorang, beko awak mandanga, duduk bola tu beko. Nah, jadi, kalau di Allah tadi apo? Zat, sifat, asma, af'al. Itu yang Allah punyo tu. Kalau ambo baco lo zat, apo di Allah, apo di Muhammad, apo di Adam, apo di insan, pecah kaji baliak. Ya. Pecah kaji baliak. Jadi kini cukup kito pahami Allah ko zat, sifat, asma, af'al. Af'al Allah ko itulah tubuh di awak. Nah, ndak usah kito baco tu dulu dah. Kemudian yang Muhammad, wujud, ilmu, nur, suhud. Tu Muhammad tu. Kemudian yang Adam, Aia, api, angin, tanah. Ndak ado kito baco aia konyo, angin konyo, tanah konyo, api konyo. Ha, nyato jo dulu. Di dalam Adam ko, tersimpanlah insan. Al-insanu siri wa ana siruhu. Insan rahasio aku dan aku rahasio insan. Baa kok aku rahasio insan? Karano Allahu kajubti wa ana kajubtihi. Allah seumpamo baju aku dan aku seumpamo bajunyo Allah. Ciek tu. Baa kok takah tu? Karena pada saat itu anta ana, ana anta. Engkau itu aku, aku pun engkau. Baa kok takah tu? Sesuai kato Ali, ariftu rabbi bi rabbi. Mengenal aku akan Allah dengan, mengenal aku akan Allah dengan, bi rabbi, dengan Allah. Jadi mengenal Allah dengan Allah. Yang mengenal jo yang dikenal sama. Nah, kini cubo didanga dari pertamo. Ambo baco sajo sorang, ambo sabuikan, awak paham sajo. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadahu. Sia yang mengenal diri, sungguh dia akan mengenal Tuhannya, dan sia yang mengenal Tuhannya, maka akan kenal dirinya. Atau, wa man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadahu. Kalau lah mengenal Tuhannya, maka lenyap dirinya. Arti lenyap, indak taraso lai dirinyo. Nah, mana asal mengenal Allah? Mana asal mengenal diri? Adapun asal mengenal Allah itu dengan mengenal diri. Asal mengenal diri itu dengan mengenal Allah. Adapun diri kito itu terbagi ateh tigo bagi tadi. Yang pertamo diri yang sabana diri, diri yang terdiri, dan diri yang terperi. Dari tigo bagi ko masuk ke kaji. Yang pertamo, a'yan karjiah, a'yan sabitah, kemudian, a'yan karjiah, a'yan sabitah, wujud am, wujud muhat. Di dalam wujud, di dalam a'yan karjiah, dan kemudian di antaro a'yan sabitah, ado roh tamais. Atu roh tamais, itulah nafsu kita. Itulah nafsu. Dalam kaji tarikat dikenal dengan lataif, lataif. Tu lataif, lataif. Tujuh latifah dalam diri. Di sinanlah makam roh tamais. Ha, jadi, kemudian, a'yan karjiah itu tubuh ku nan kasa, Adam namonyo, yaitu daripado anasir yang ampek kajadiannyo. Yang partamo tanah, nan kaduo aia, yang katigo angin, yang kaampek api. Adapun tanah itu daripado aia, adapun aia itu daripado angin, adapun angin itu daripado api, adapun api itu daripado cahayo Nur Muhammad. Tanah itu tanah yang mana? Air itu air yang mana? Angin itu angin yang mana? Api itu api yang mana? Adapun tanah itu badan Muhammad, adapun air itu cahaya Nur Muhammad, adapun angin itu napas Muhammad, adapun api itu cahayo nur atau rahasio Nur Muhammad, rahasio Nur Muhammad. Tanah itu manjadi apo? Kemudian, air itu manjadi apo di awak? Yang katigo, angin itu manjadi apo di awak? Yang kaampek itu, api manjadi apo di awak? Jadi, aia, api, angin, tanah, a di awak kini. Adapun tanah itu manjadi daging kapado awak. Adapun air itu manjadi tulang kapado awak. Adapun angin itu manjadi urat kapado awak. Adapun api itu manjadi darah kapado awak. Barati lah ado di awak kini. Daging bukan daging, melainkan sifat Allah yang tarjali bernamo Hakim. Bahkan darah bukan darah semato-mato tidak darah, melainkan sifat Allah yang tarjali bernamo Azim. Urek bukan urek, bukan urek semato-mato tidak urek, melainkan sifat Allah yang tarjali bernamo Qawiyun. Dan juga tulang bukan tulang semato-mato tidak tulang, melainkan sifat Allah yang tarjali kepada tulang yang bernamo Muhyiyun. Apa itu makna Muhyiyun? Menghidupkan. Kemudian, adapun a'yan sabitah, tubuh ku nan halus. Tadi a'yan kharjah tubuh nan kasa, ko badan awak. A'yan sabitah tubuh nan halus di dalam badan nan kasa. Muhammad namonyo tu. Adapun a'yan sabitah itu tubuh ku nan halus. Warnanyo nur yang putih jernih, halus meliputi sekalian batang tubuh kito. Asalnyo daripado cahaya Muhammad, insan hakikat pun namonyo. Makna insan hakikat itu, itulah nan sabana-bana diri kito. Itulah nan berkudrah kapado urek kito. Itulah nan mandanga pado talingo kito. Itulah nan malihat pado mato kito. Itulah nan berkata-kata pado lidah kito. Itu nan manganal pado hati kito. Tetapi, insan hakikat itu pun tidak berkudrah, tidak mandanga, tidak malihat, tidak berkata, tidak mengenal. Yang mengenal, yang berkudrah, yang mandanga, yang melihat, yang berkata, pado insan hakikat kito ko, melainkan si wujudi am samato-mato. A tu makna si wujudi am, ialah sifat Allah yang enam itu. Yang dak kito masuakan hayun, hidup. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Hayat tu dak usah kito masuakan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat ko dimasuakan sampai ka kalam. Jadi, itulah yang mandanga ilmu. Itulah yang berkudrah. Itulah nan makna iradah. Itulah nan basami, itulah nan basir, dan seterus-terusnya. Sesungguhnya a'yan sabitah tidak mendengar, tidak melihat, tidak berkudrah. Yang berkudrah, yang mandanga tidak, dia adalah wujudi am samato-mato. Itu sabananyo. Kalau lah ka wujudi am, berarti lah ilang Muhammad tu. Ndak ado lai Muhammad sinan tu. Ilang Muhammad. Nah, a'yan karjiah tu buku nan kasa. A'yan sabitah tu buku nan halus. Wujudi am diri sabana diri. Wujud muhad, wujud Tuhan yang bernamo Allah. Adapun wujudi am itu diumpamokan bayang-bayang dalam cermin. Wujud muhad itu diumpamokan orang yang bercermin. A'yan sabitah itu diumpamokan cerminnyo. A'yan karjiah itu diumpamokan itu bingkai cermin. Ha, bingkai cermin. Karano daging bukan daging, melainkan tulang dahulunyo. Karano tulang bukan tulang, melainkan urat dahulunyo. Karano urat bukan urat, melainkan darah dahulunyo. Karano darah bukan darah, melainkan api dahulunyo. Karano api bukan api, melainkan cahayo a'yan sabitah dahulunyo. Cahayo a'yan sabitah bukan cahayo a'yan sabitah, melainkan Nur Muhammad dahulunyo. Nur Muhammad bukan Nur Muhammad, melainkan Nur Zat Allah dahulunyo. Nur Zat Allah pun bukan terbit sendirinyo, melainkan bekas si wujudi am dasar dahulunyo. Nah, si wujudi am bukan berdiri sendirinyo. Ilang lo lai. Si wujudi am bukan berdiri sendirinyo, melainkan berdiri si wujudi am pada wujud muhad. Makna wujud muhad itu ialah zatul bukhti semato-mato. Maka bersifat nafsiahlah barang ko. A tu bersifat nafsiah, berdiri dengan sendirinya. A dalilnyo, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Allah yang menciptakan tujuh lapis langit, Allah lo yang menciptakan tujuh lapis bumi, dan apo sajo yang ado di langit maupun yang ado di bumi, seluruhnya adalah milik Allah Ta'ala. Ndak ado di awak kini. Ai yang awak banggaan, karena ndak ado di awak. Tetapi, tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati, dibatehanlah barang ko. Jangan kau berpikir tentang, berpikirlah engkau tentang sifatku. Janganlah kau berpikir tentang zatku. Berpikirlah tentang ciptaanku. Jangan kau pikir yang menciptakanmu. Itu pendeknyo. Pikirlah yang ado kini. Jan dipikir yang ndak ado. Nah, kemudian, adapun diri yang batin itu kejadian daripado anasir yang ampek. Apa itu anasir yang ampek? Yang pertama wujud, yang kedua ilmu, yang ketiga nur, yang keempat syuhud. Kemudian, ini diri yang batin atau Muhammad namonyo. Apa itu wujud? Wujud nyatalah yang diadakan dan yang mengadakan. Itu wujud. Ilmu nyatalah yang mengetahui dan yang diketahui. Kemudian nur nyatalah yang menerangi dengan yang diterangi. Dan yang kaampek syuhud nyatalah yang mandanga, yang memandang atau yang nyato, yang memandang, yang nampak daripado yang dinampakkan, yang dipandangkan tadi. Maka nyatolah Muhammad di sinan. Baa kok nyato Muhammad? Min, ha, min, dai. Ampek uruik ndak? Min, ha, min, dai. Min itu tempat nyato wujud. Kan wujud, ilmu, nur, syuhud ndak? Wujud, ilmu, nur, syuhud ko nyato di uruik yang ampek ko. Min yang pertamo wujud. Ha, ilmu. Min yang keduo, nur. Kemudian dai, syuhud, Muhammad. Baa caro Muhammad di awak? Min kalimah kapalo, ha kalimah dado, min kalimah pusek, dai kalimah kaki. Maka ketika awak salat, ketika duduk, maka babantuklah Muhammad. Babantuklah Muhammad. Cubo duduk, babantuk Muhammad tu. Tahiyat. Kata ko nak? Babantuk Muhammad. Duduk takah ko lah terjadi ketika bertemu Allah dengan Muhammad di Lauhul Mahfud. Maka berkalam-kalamlah antara Allah dan Muhammad. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, dan seterusnya. Maka sebahagian berpendapat, Muhammad tidak menampakkan Allah dengan nyata. Pendapat yang lain menyampaikan Allah nampak Muhammad dengan mata zahirnya, sebagaimana dia menampakkan seseorang di dunia. Jadi, hal itu pendapat yang dipastikan Allah berkalam-kalam dengan Muhammad. Jo logika awak sajolah. Dia kan mungkin barang ndak nampak awak berkalam-kalam. Bakato-kato namonyo. Mangecek sorang namonyo tu. Betul ndak? Sementaro salat 50 waktu diagiah oleh Allah langsung. Menurut kata Abbas, langsung turun dari aras sampai bertemu dengan Nabi Musa. Apa kata Musa? "Ya Muhammad, ma farada li ummatika ya Muhammad?" A yang difardukan Allah kepada umatmu? Salat 50 waktu. "Arji ila rabbika." Kata Musa, "Balik, kembali kau kepada Tuhanmu. Ndak ka talok umatmu yang ngajokan 50 waktu. Umat ko ketek-ketek, kapalo ngenek, mato ngenek, talingo ngenek, gigi ngenek, tangan ngenek, kaki ngenek. Ha, umat ko tu banyak gadang ota. Karajo ndak bara tu doh, otanyo gadang." Muhammad. Wah, itu kata, kecek ka Muhammad. "Balik, arji ila rabbika. Balik engkau, hai Muhammad, kepada Tuhanmu. Minta kurang." Muhammad balik, balik. Balik. Dikurangi oleh Allah. Duo pandapek. Pandapek pertama kurang limo-limo. Pandapek yang kedua kurang 10-10. 10-10 kurang. 10-10. Lalu kembali lagi. Begitu kembali bertemu lagi dengan Musa, ditanyo balik, "Hai Muhammad, apo yang diagiah oleh Tuhan kau kepada umatmu?" "Salat lah kurang 10." "Arji ila rabbika." Balik. Wah, ndak ka mungkin. Ndak ka talok tu doh. Banyak umatmu maningga-ningga sumbayang besok. Caliak kini, jangankan 50, limo sajo banyak ndak salasai. Kadang zuhur sumbayang asa ndak. Baa kok asa ndak, Buya? Sibuk sampai baralek sabalah. Kan begitu ndak? Sibuk. Ha, subuh baa, Buya? Takalok kadang, dek latih karajo. Sumbayang tu pagi nyo, Buya. Ha? Solat tu mulai pagi sampai patang. Ya. 50. Ya, kalau 50 waktu, kalau sempat 50 waktu, pasti bana sumbayang sampai 24 jam. Ya. Tapi tu waktunyo panjang lai. Panjang. Ya. Sapanjang hayat, salatun daimun. Kalau andai kato jadilah Muhammad manarimo dari Allah salat 50 waktu, berarti jam awak ndak sapendek kini doh. Berarti panjang jamnyo tu. Dek gara-gara manarimo partamo cuma limo, tu dikorting sadonyo, waktu pendek. Jam pendek. Ndak kan mungkin limo waktu jam panjang, lamo lah mananti, ya. Maka disesuailah, umua kini pendek-pendek, bantuak orang ngenek-ngenek, gigi orang ketek-ketek, laki orang ciek-ciek. Ha. Kan begitu ndak? Nah, jadi dasarlah tu. Kalau ambo carito lo mengenai itu, beko seminar awak jadinyo. Ndak jadi pengajian. Kan awak. Nah, kemudian hayat tubuh kito, jika pada Allah zat namonyo. Nah, ko lah kaji ka Tuhan lai. Hayat tubuh kito, jiko pado Allah zat namonyo. Jika pado kito tubuh namonyo. Ilmu hati kito, jika pado Allah sifat namonyo. Jika pado awak hatilah namonyo. Nur iman kito, jika pado Allah asma namonyo. Jika pado kito iman namonyo. Syuhud af'al kito. Jika pado Allah, af'al namonyo. Jika pado kito, asma namonyo. Bingung awak tu, baa caro, kato-kato. Baa caro. Contohnyo, di Allah tadi zat, sifat, asma, af'al kan tu. Wujud, ilmu, nur, syuhud, kan kato. Kini ambo gabung duo-duo. Zat, wujud, kan gitu. Contohnyo, hayat tubuh, hayat tubuh kito, hayat tubuh. Jika pado Allah, zat namonyo. Jika pado kito, tubuh. Ndak ka mungkin ado hiduik, ndak ado tubuh. Karena menyatuan hayat itu tubuh. Menyatuan hayat Allah tu tubuh. Coba ketika orang mati, meninggal nyawo tu kembali kepadonyo, mati namonyo ndak? Bisa ndak bergerak lai? Padahal nyo punyo mato tu. Nyo punyo mato, punyo telingo, punyo gigi, punyo taruh, tapi ndak ado yang berfungsi. Kenapa? Hayunnyo ndak ado lai. Maka letaklah hayun Allah kepada tubuh. Hiduiklah tubuh dengan hiduik, dengan hayunnyo Allah. Maka ketika inna lillahi wa inna ilaihi. Nyo duo tu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dari Allah tujuh sifat tu. Dari Muhammad nur nyawo namonyo. Ketika awak mati, sifat nan tujuh kembali kepada Allah, ketika nyawo kembali kepada Nur Muhammad. Mako ado wa inna ilaihi. Ado yang dari Allah, ado yang dari Muhammad. Jadi kini kalau mati baa, Buya? Kembali ke yang punyo. Yang tujuh sifat balik ke dasar, yang nyawo balik ke Muhammad. Terang cek gitu ya. Mana dari Allah, mana dari Muhammad? Ma yang dari Allah? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Betul. Ma yang di Muhammad? Nyawo di awak kini. Jadi kalau mati baa? Nyawo ko yang maambiak yang punyo. Kalau yang maambiak nan punyo barang, mako mati awak, yubasyiruhum bil jannah. Maka Allah gembirakan awak dengan sorga, senyum mati awak. Kenapa? Yang punyo barang maambiak. Tapi kalau yang ndak punyo barang yang maambiak, nyo kisa sadonyo. Bisa diambiak, ado ya? Tengah, kena sembarang cari dinyo. Ha? Bisa nyo maambiak nan ndak punyo barang, nah. Ndak bisa. Hah? Kalau pun dipakso ambiak, manggaretek-garetek awak. Aduh. Tengah-tengah tu. Karena ndak punyo, ndak yang punyo maambiak. Contoh, diambiak oleh malaikat mauik. Ha, ado namonyo malaikat mauik tu? Izrail. Ndak nyo punyo doh. Kini tu ndak nyo punyo tu sembarang kisa dinyo. Ha? Ambo contohan. Ah, kecek ambo ka anak, "Nak, ambiak pitih di lemari." Kecek ambo ko, ah. Yang punyo pitih ambo, yang malatakan pitih ambo, yang tahu tampek pitih ambo. Kini ambo parintah anak, "Nak, ambiak pitih di lemari." Lemari ado tigo pintu, banyak rak, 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 rak. Si anak pasti manuju ke lemari. Pertanyaannya, tahukah tampek pitih? Ndak. Baa caro si anak bia dapek pitih, nyo kusang lemari tu. Ha, nyo bukak pintu yang ciek, nyo bukak pintu ciek lai, ndak nampak, nyo bukak sado, ndak nampak, nyo turun kain sado alah nyo. Makonyo mati urang payah. Ha, sebab dek dak yang punyo barang maambiak. Lain yang punyo, lain yang maambiak. Alah, basah awak. Contoh, dalam satu hadis. Ketika anak Adam mati, orang yang beriman mati, Allah mendatangi malaikat maut. Allah mendatangi malaikat maut. Lalu malaikat maut datang kepada awak. Nyo datangi lewat mulut. Kan nyo cabut nyawo jo muluik, dari muluik. Lalu mulut pun berkata, "La sabila laka." Tidak ada jalan bagi engkau, hai malaikat maut, untuk mencabut roh ambo dari muluik. Kenapa? Karena mulutku ini suko berzikir kepada Allah. Ndak jadi mati. Masih berzikir awak ka Allah. Allah, Allah, Allah. Masih iduik awak tu. Ha? Kemudian, malaikat maut dek ndak bisa mancabut dari muncuang, nyo pai ka Allah. "Ya Rabb, ya Tuhanku, ndak talok ambo mancabut roh urang mukmin, padahal sasuai jo denah yang ado di ambo, jo karateh yang tertulis, tanggal sekian, jam sekian, waktu sekian harus mati. Tapi, tubuh-tubuhnya berargumentasi kepada ambo. Ka ambo cabut nyawa dari muncuang, muncuangnyo berkata, 'La sabila laka,' ndak ado jalan." Apo kata Allah? "Cabutlah dengan jalan yang lain." Lalu malaikat maut turun balik. Makanya orang meninggal tu kan sungguh lamo sangenek lah. Menanti tu, sedang berargumentasi tubuh awak. Ha? Menanti. Makanya dingin kaki, dingin sangenek, dingin, dingin. Ha, kemudian dicabut dari telingo. Telingo pun berkata, "La sabila laka." Kenapa? Telingo suko mandanga kaji. Makanya ibu ndak boleh lalok sedang mengaji. Supayo beko telingo bisa menjawab. Tak kalau indak beko ndak tantu ka dijawab doh. Baa kok ndak bisa, takalok. Dicabut dari mato. Mato berkata, mato suko mancaliak mushaf, Al-Quran, kitab-kitab, masjid, surau, tempat ibadah. La sabila laka, ndak bisa. Dicabut dari tangan, tangan berkata, suko membersihkan surau masjid, suko bersadakah, suko membantu fakir miskin. Dicabut dari kaki, suko melangkah tempat ibadah. Seluruh argumentasi menjawab dari argumentasi yang ada. Lalu malaikat maut datang lagi menghadap Allah. Rupanyo roh orang mukmin dicabut duo kali malaikat menghadap Tuhan. Apa kata malaikat? "Ya Rabb, tidak ada jalan bagiku untuk mencabut roh si anu. Seluruh anggota badannya menjawab dari apa yang saya lakukan." Apa kata Allah? "Wahai malaikat maut, tulislah dua kalimat di atas tanganmu. Tangan kanan kau tulis la ilaha illallah. Tangan kiri kau tulis Muhammad Rasulullah. Lalu kau genggam tanganmu itu. Jan kau buka-buka. Lalu kau bawa ke rumah si anu tu. Ketika kau berdiri di atas kepalanya, maka bukalah tanganmu tu kepada wajahnya, maka rohnya akan berkata, 'La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.' Bersama kulimah itulah rohnya akan keluar." Malaikat maut turun, "Yubasyiruhum bil jannah." Maka Allah menggembirakan mereka dengan surga. Senyumlah mati awak. Kita pakai lah. Jadi santai. Senyum. Santai, santai, Ustaz. Hah? Santai, ya. Santai. Maka disebut dalam hadis, siapa yang mati dengan kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga. Itu sabananyo roh tu dapek mambaco kulimah tu, bukan la ilaha illallah, la. Indak itu doh. Indak itu doh. Ha? Yang di dalam ko, ha. Baa supayo yang di dalam ko bisa mambaco tu? Maka iduiklah hati mulai kini. Allah, Allah, Allah. Maka roh tu iduik tu. Ah, bisa kana biasa. Pasah jalan, apa jalan dek, pasah kaji dek baulang. Pasah jalan dek batam. Wah. Ndak usah jauh-jauh dah. Kalau biaso urang suko pacaruik-caruik, gampo terjadi, a yang nyo baco, ampek. Baa kok ndak Tuhan nyo baco? A yang nyo baco? Ampek. Ampek. Baa kok ampek nyo baco? Muncuang tu nan tiap hari. Laki-laki ampek, anak-anak ampek, minantu-minantu ampek. Betul tidak tu? Betul. Makonyo jan diaja yang karjiah ko jo nan berpaling dari Allah. Ajalah yang karjiah maadok kapado A'yan Sabitah, A'yan Sabitah maadok kapado wujudi am, wujudi am maadok kapado wujud muhad. Wujud muhad, wujud muad. Sabana wujud muad. Wahid tu, wujud yang satu. Tapi bahaso orang-orang kini kan wujud muhad. Salah kalimat wujud muhad tu. Wahid, wujud wahid, wujud yang satu. Tapi oleh guru-guru, muhad. Muhadin. Muhadin. Muhadun. Ah, itu banyak wujuik lai. Ah, jadi muhid, muhidun. Disatukan maksudnya. Satu. Jadi, baa kok muhad, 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 muhad. Kalimatnyo zat, bukan dai. Mestinyo kalimat muhid. Wahid, kalimat dai. Tapi dipakai muhad. Sabana guru-guru tu lah tahu bahwa itu tu salah kalimat tu. Tapi dek guru-gurunyo itu kalimatnyo, maka dipakailah itu sebagai takzim kepada guru. Tapi pada hakikatnyo itu dia tak ada tu muhad, muhad, muhad tu. Muhid. Dai. Tapi yang tertulis muhad, zat. Yang tu kalimat yang salah. Kalimat yang betul dai ujungnyo. Hid. Muhid. Nah, jadi kemudian lah ambo caritoan baa awak kini kembali roh, kan begitu. Baa awak kembali roh. Kok dapek kembalilah roh dengan kulimah la ilaha illallah. Supayo senyum awak mati beko, ibu-ibu. Awak kini cameh mancaliak urang mati, kadang lah 3 hari sakaratul maut, Bu. Angek, angek, angek. Kadang-kadang takako maengong-engong, takako mato. Ako, kecek tetangga sabalah, mungkin takana bininyo tu mungkin, anyo kan lah pisah jo bininyo tu lah 14 tahun. Mungkin tabayangnyo mah bininyo, ako japuiklah sabanta, kecek an ka lakinyo, lakinyo ka mati ko ah. Alah, bajapuik lah tetangga tu, "Pik, pailah ka rumah ko, mantan ko ka mati payah. Mungkin takana ko tu, takana ko," kecek, "takana ko." Alah, bini tu lah pai lo ka rumahnyo. Alah, pai lo ka rumahnyo. Ah, kato bini tu, "Da, ako den mantan uda. Ako ka mati dak, matilah. Aden dak sato doh." Eh, oi. Alah ambo bawa galak lalok jo. Eh, ndak dapek ambo lai. Ha? Kan itu. Sabananyo ndak ado ambo galak-galak ko, tapi dek ambo caliak lah talu-talu tu, ha. Ha? Masa ambo galak. Nah, yo, sabananyo ibu-ibu, sabananyo ndak ado masalah tu jo bininyo, jo anaknyo. Kini kan banyak masalah tu. Payah, ayahnyo mati. Alah, tabayang urang. Ah, mungkin takana anaknyo tu. Anaknyo sadang di Malaysia. Ko telepon capek, video call nyo. Itu, Pak, ya? Ha. Katiko nyawa tu kan dicangkok oleh Ismail tu. Oleh, ado gangguan semacam itu. Oh, pasti ganggu. Kenapa ado gangguannyo? Kan begitu. Kenapa ado ganggunyo? Karena alah ado dalil. A dalilnyo. Dalil syariatnyo, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Apakah saya membiarkan saja kamu beriman kepadaku, wa hum la yuftanun? Sementara imanmu belum kami uji lebih dahulu ketika di dunia. Maka ketika awak mati pun, ujian terakhir datang. Roh tamais tu berbentuk ujuik, kemudian datanglah godaan-godaan. Karena pada saat iyo ka mati, hauih sahauih-hauihnyo, lapa salapa-lapanyo, sedih sesedih-sedihnyo, susah sesusah-susahnyo. Di situlah perjuangan iman sabana-bananyo. Tidak seperti iman di dunia kini nan ko. Tapi ketika awak ka mati, perjuangan lebih berat dari apa yang kito hadapi kini. Kenapa? Hauihnyo awak, ndak ado aia. Lapanyo awak, ndak ado nasi. Payahnyo awak, ndak ado masalah. Mako, pado saat itu, tibolah godaan Ibilih. Hauih, nyo bawaklah aia yang jaranih, sabana-bana jaranih. Iyo taraso lezat diminum. Lalu Ibilih tu berkato kapado awak, "Wahai hamba Allah, kalau kau berpaling daripado Tuhanmu nan telah menghauskan engkau kini, nan dak talok maagiah nikmat kepada engkau, tapi ketika kau beriman kepadaku, percayo kepadaku bahwa aku Tuhanmu, mampu memberikan pertolongan kepadamu, maka air ini akan kuberikan kepadamu." Kecek Ibilih, dek awak sabana hauih. Bangango lah muncuang, ayo tu den pacayo ka ang, he. Ah, alah sasek awak. Alah sasek awak tu. Ah, tulak, ya. Ha, tulaklah dengan kalimah la ilaha. Tulak. Ya, ado nama rukun ibu awak. Wah, itu godaan-godaan tu. Hah? Godaan-godaan. Ibilih itu akan memperdaya kita dengan bermacam perdaya. Nyo datangi kan, tibolah awak takana harato, dek pitih sadang banyak. Lemari panuah jo ameh batang. Lalu tibolah resah di sinan. Sialah yang punyo ameh le? Maka Ibilih tu nyo nampakan ameh tigo lemari gadang-gadang. Ah, kato Ibilih tu, "Hai manusia, jan cameh. Kalau ko yakin ka den, den salamaikan, pokoknyo den ausoan, indak ado nan ka manggaduah, den agiah baliak beko, ko sehat beko sudah ko." Awak dek karano iman kurang, yakinlah ka Ibilih. Begitulah sadoalahnyo. Makonyo ketika orang sakaratul maut, muncuangnyo taraso kering. Langik-langiknyo pun manggaretek, lidahnyo baayun-ayun. Takah ko. Tibo urang awam, taraso dinyo, zaman dahulu. Mungkin nyo auih, sadang auih kini ko. Ambiaklah aia, ambiaklah madu saketek, polehan di muncuangnyo. Agiahlah sendok teh sinek, batuanglah aia ka muncuang. Aia nak masuak ka dalam, cuma di siko sajo. Kenapa? Mereka tak butuh air lagi. Yang nyo butuh aia kulimah la ilaha. Mako bacolah kulimah. Dibaco di telingo kanan, la ilaha. Dibaco lo di telinga kiri, Muhammad Rasulullah. Dibaco zikir syariat, dibaco zikir tarikat, dibaco zikir hakikat, mako makrifatlah nyo jo Allah. Nan mancabuik jo yang dicabuik, yang maambiak jo barang yang diambiak, maka lezatlah kematian. Umpamo manarik rambut dalam tapuang, tapuang ndak baserak, rambut pun ndak putuih. Ndak taraso sakiknyo doh. Ndak taraso. Kalau indak pacayo, cubo mati kini. Boleh cubo, ya? Boleh. Mautu qablal mautu. Boleh. Ah, anta mautu qablal mautu. Jadi, oleh karena itu, itu masalah mati ko. Akan kito hadapi sadonyo beko. Manusia kalau indak turun malaikat manekan dado awak, manekan dado ko, ah, mako matinyo awak bagaikan ayam badabih. Kenapa? Ditanyo oleh sahabat kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapa mereka mati begitu?" Karena pedihnya mati bagaikan kambing dikupas hidup-hidup yang kemudian disiram dengan asam, asam limau kapeh. Begitu padihnyo, Bu. Lah dikupak iduik-iduik, disiram jo asam, baa bantuak. Ah, iko sangenek sajo ji. Itu bagi sia tu? Bagi mereka yang tak beriman kepada Allah. Maka waktu itu, wahum yastarikhuna fiha, menjeritlah engkau sedareh-darehnyo. Maka malaikat turun menekan badan awak supayo ndak bisa bergerak-gerak. Kalau indak, loncek-loncek, Bu. Loncek-loncek. Tapi ado juo urang masih Banyak. Kan malaikat indak kaki gini dia, Bai. Hah? Ado loncek macam-macam. Ambo lah acok menolong orang mati. Orang ka mati ko, ah, orang ka mati. Orang ka mati. Ado suatu sejarah di kampuang ambo tingga bana, di kampuang ambo tingga. Seorang ibu-ibu yang umurnyo alah 70 tahun, dicaliak bantuak ndak ado ka mati doh. Samo takah ko sehat. Dijapuiklah ambo oleh cucunyo. "Buya, datanglah ka rumah. Amak alah lain bantuaknyo kini. Mangeceklah baserak-serak. Matonyo sambarang caliak. Makan lai, duduak masih oke." Ambo tibolah ka rumahnyo. Lalu bagitu tibo, ah, kato amak tu, "Buya lah tibo, Buya kamari." "Alah. Amak tahu tujuan ambo kamari?" "Lai." "Untuak amak mandoaan ambo," nan katonyo. "Jadi amak kini muh ambo doaan?" "Muh." "Jadi kalau muh baa lai?" "Ah, sabanta Buya. Ambo buang aia ketek dulu ka balakang." Nyo pailah ka balakang buang aia ketek. Ko kami mancaliak rame panuah rumah. Lalu kamudian duduak baliak amak tu di ateh kasui. Lalu berkata baliak, "Buya, doaan ambo lai." "Siap mak ambo doaan?" "Siap," nan kato amak tu. "Angkek tangan mak." Diangkek tu tangannyo. "Aminan doa ambo mak dih?" "Adih," katonyo. "Allahumma inna nas'aluka, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." "Amin," katonyo. "Wal afiatan fil jasadin." "Amin." wa ziyadatan fil ilmi. Amin. Sampai walhamdulillahi rabbil alamin. Takakalo mukonyo. Cak, rabah langsung. Takajuik ambo, bangarah mak ko ndak? Masak doa abihnyo lalok. Tibolah cucunyo, bangarahnyo anduang ko ndak, Buya? Ndak tahu doh. Bacaliak urang rami. Dicaliak iyo sabana lah putuih. Luar biasa. Di ujung doa, walhamdulillah. Lillah. Karano Allah. Barangkek amak tu jo kulimah Allah. Subhanallah. Luar biasa. Di ujung doa. Itu kejadian yang disaksikan oleh puluhan orang banyak. Ado lagi kejadian yang kedua. Sedang bajalan-jalan, batanyo ka ambo, "Buya, baa kaadaan ambo kini?" "Beko mati." Nyo pulang capek ka rumahnyo, nyo kecek ka anaknyo, "Ambo kecek Buya, beko mati." Ah, kato anaknyo, "Buya tu bagarah tu, Mak, supayo Amak sumbayang lai. Supayo Amak puaso lai. Serius kecek Buya tu." Lah, pulang Buya tu. "Kalau begitu, ambo ambiak uzuk dululah." Bi uzuknyo sumbayang. Masya Allah, setelah sumbayang, pas assalamualaikum, assalamualaikum, barangkek lo anduang tu. Lah duo. Dan berpuluh-puluh indak ciek duo tu doh. Kini masalahnyo baa awak lai. Kalau itulah salamaik. Hah? Dek tantu bia, bia baiko mati. Oh, ndak awak tu doh. Inyo tu yang tahu tu. Sabana itu ndak awak tu doh. Kebetulan barangnyo tu di awak. Yang mangeceknyo, nan dikeceknyo lo. Dek kebetulan barang ko di awak, maka banyatolah barangnyo tu. Nah. Ya.